Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni vakamuria tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakaraubuka tu nikua, thank God it's Friday. Da vakavinavinaka tale na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na bisikete caquru, caliji, warumisa qai crunchy vinaka. Vakabibi me dau jese ni yaqona ena Vakaraubuka vaqo, se vaka. Vakadua mai. Io, dou. Io, sa dua na vakatutu. Io. Era mai vakatututaka na turaga bale era bose na bose levu vakaturaga. No, no. Io. Io. Sa dina. Na keda kila tiko na matanitu sa oti. Io. O koya na ilavo ni lisi e vaqo, e. O tekivu mai vei Ratu. Io. Vata kei lako sobu mai vata kei ira kece na lewe ni yavusa. Right. Wase ga vakatautauvata. Io. E warai ni dua e lailai, warai ni dua e levu. Kece na Vola Kawa Bula. Io, na vakatutu vou sa vakatututaka na bose levu vakaturaga qo. Io. Na iTaukei land lease money, e. Sa dina. Io. O mataqali head me nona e 7 na pasede. Oi. Io, o yavusa head, koya me nona e 5 na pasede. Sa dina. Vata kei turaga ni koro me nona e 3 na pasede. Tiko tale na kena nokoka. Koya na kena vou. Io. Me ra na qai wase na lewe ni mataqali. Lewe ni mataqali se lewe ni yavusa. Qo na vakatutu. Sa dina. Oi, se bera ni vakadonui. Io, na qai sa vakatututaka na bose levu vakaturaga, me na qai kau cake na bose ni cabinet ena matanitu. Me na qai, ke sa vakadonui kina sa na vakalawataki. Sa i koya. Sa na qai veisautaki koya na lawa ya. Io, sa na qai veisautaki na lawa. Sa dina. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni kena nanumi na bose levu vakaturaga me na lesu tale mai vakasarava toka na kena itaba, Mike. E matalau ni da sarava na veimataqali moke kei na veimataqali kakana era kauta mai. Au sa raica taba tu, vakauta tiko mai o Samu na noda tu page. Sa bau matalia dina. O iratou mai Lau, mai Koronivou sara ga ya, Ono-i-Lau. Na nodratou gole yani ena siga na nona liutaki iratou tiko yani o Momoana Rechale, sa malo bula. Vinaka vakalevu sara na dau tutaka tu na vanua vakabibi ena koro turaga levu oqo. Sa totoka na matanimeke. Sulu vulavula mai. Au sa vakaraica tiko, sa vakaraici ira tiko na marama ni Lau. Sulu vulavula damudamu, e? Au sa vakaraici ira tiko na marama ni Lau, ira na gone yalewa ni Ono-i-Lau, ra meke tiko na, au sa vaqo vei neitou na, au sa tukuna kevei. Io. Au sa qai mada, ka na ko sa qai vei. Io. Au sa qai mada yani turaga i Bau. O cava lai cakava? Warai au lai vakawadravi iratou mada na marama ni Lau. Vinaka ni warai ni dua mai na vosa vinaka me vei mataqali. Sobo. Io, oqori galu toka oqori. Galu toka. Io. Nikua voleka sara ni au gole vuli. Au lai pikitaki koya mai me Dredre Ga Mo Cegu, sa vosataki koya tu na watina. O kila ni dua beka na ka e cakava mai nodratou. Warai, o pikitaki au mai vei, ni tu tiko na noqu sista na vei. Galu tiko ni daru veitalanoataki. Talanoa mada na tu mai Bau. Io, mai Bau. Mada na kakana. Kakana e taleitaki sara vakalevu. Io. E totoka nodratou veiqaravi mai Bau. Io. Marau. Marau na lewe ni. Kakana cava sa tu kania mai kea? Vuaka na. Io, na mataqali kakana. Au na kakana qo ra vuaka, warai dau kania. Dau kania vaqo, dau melemele leqo. Ko na uro, ko na uro, vaqo sa na kakana levu, e? Io, nanuma dau kania tu na. Tu ko na uro vaqo, qori vei keitou qori na moci qori. Vata na uro kana kale. Kana uro kana kale via. Qori kana lai, qori vei keitou na yacana na moci. Moci qori. Qori na moci ni siwa. E, o raica na veimataqali kakana, vuaka lelevu na dalo, e. Io, dalo lelevu. Oi, oi, iko dau, iko dau kana vuaka dau. Vonu, vonu, vonu tale ga. Sa dina. Vonu ra kania ga na turaga, e. Io. Io, kemudou na marama. Keitou na marama, sega ni kania. Au, e roro vinaka vei au dua na tatau ni vosa qai cakava dua na qase na noa, e. Io. Nona sa mai vakavinavinakataka o koya ni sa mai cava na qaravi tavi. Correct. Qai tukuna o koya, vakavinavinaka vakalevu ni sa mai cava na qaravi tavi ena siga. Io. Da sa vavarau yani ena qaravi tavi tale na bogi. Oi, na cava qai caka na bogi? Tarogi koya mo o Ratu mai Bau. Io. A cava mai caka na bogi? Io. Kaya o koya, sega, na moce ga. Yani. Kemuni sa balavu tu mai na soqo, e? Io, balavu na soqo. E, turaga ni vei, mo qai drau raica kina na titobu. Io. Ni vosa e dua na kai Kubuna. Sa dina. Io. Iko na qai wasea ga. Wasea ga. Sa da vakavinavinaka ni sa qai mai cava tu qo na qaravi tavi ena siga. Io. Sa na qai vakarau qo na noda laki qaravi tavi yani ena bogi. Tara mai o iko qai lai wasewasea vakamatailalai ya. Tara mai o Ratu Penisa. Ratu Penisa. Io. Na cava caka na bogi? Io. Kaya o koya, sega, na moce ga. E rogoca ni dua na turaga Rembo na nodratou yaca na marama ni Lau. O ni raica tiko so, au raica tiko ni so circulate taka tiko na social media. Io, io, io. Tukuna tiko ni qase mai na koro, e? Orai. Oi. Oi. Io. Tukuna tiko ni qase mai Waikete. Sa qai. Tukuna tiko ni qase mai Waikete. Qori na qase ni Lomainasau mai Tokotoko ko Rembo, e. Ira dabe tiko na dua na vatulolo, sa ratou ucu yani na matameke mai Ono-i-Lau. Oi. Ko nodra ucu yani na matameke mai Ono-i-Lau, ko qai raici ira ni sa ra ucu yani, qai tukuni ni Rembo. Oi. Rembo e, ratou qai vakasagai koya me yadra tale, yadra mai, tukuna ni vakacava? Tukuna ko warai. Au nanuma sara ni sa ra qai mai sa lutu mai na agilosi mai lomalagi. Au nanuma sara ni sa ra lutu mai na agilosi mai lomalagi. E tataremoremo sara na mataqu, cau ira na qavokavoka. Rembo. Io. Qai laurai vakamalua. Ko na tataremoremo ni mata ya, o ratou na turaga ni Ono-i-Lau ko raica ya. O ratou liu tu mai. Io, o Ratou na marama ni Ono ko ratou mai Meke, ratou se wawa tiko ga ena yaloda. A na turaga ni Lomainasau mai Tokotoko ko Rembo, ko Rembo ya na matana. Io, oi. Ra dabe tiko ga sa ucu mai na matameke mai Ono-i-Levu. Qai rai na kona kila na sulu vulavula. Sulu vulavula, ira qai na ibe, ya cava, e? Qai ra kuli rarama o ratou na wekadatou mai Ono-i-Levu. Dua tani, dua tani. Ko na rai ga ni vaqo, qai raica na, qai Rembo. Hui. Ratou qai vakasagai koya yadra mai, "Ei, vave." Kau na warai, au nanuma sara de English mai lomalagi sa lutu mai vanua lomalagi. Io, laurai vakamalua, ratou lutu. Ratou laurai vakamalua qo, ratou na turaga ni Ono-i-Lau ko raica ya. O ratou na kena marama ni Ono-i-Lau ko ratou mai Meke, ratou se wawa tiko na lequ. Sa bera ratou vodo yani. Io, ko volai tiko vua na social media, e cala, warai ni qase mai na koro ya. A na qase mai Tokatoka, mai Lomainasau. Io. Au nanuma sara ni qase ni Waikiki. Sega, sega. Au nanuma sa viral tu, vaka tu. Keitou ni sa dua na qase mai na ko me dua vei keitou mai na koro me sa raica dua na kuli rarama vaya. Io. A koya mate vakadua. Oi, sega ni Rembo. Tere warai tale, keitou warai ni dau Rembo, keitou mai na kelo. Ke raica dua na kuli vulavula, damudamu vulavula vaya. Sa qai tere me kuli. Io. Keitou ni sa raica dua na ka kuli rarama vaya, oti vakadua vei koya. Io, warai tale ni qai mata mai. Warai tale ni qai mata mai ya. Io. Ia mo noka. Dua na cauravou na mosi, mai, dua na cauravou na mosi. Io. Keitou lai veitaba vata tu i na jetty sara ga. Right. Io. Sobu tu muri na marama ni Lau. Qai sobu sara ga mai, qai sobu me dua na, o ratou na marama tauvata qo. Io. Dua na marama, se dua na gone yalewa. E sobu e dua na marama sa vakasobu ni wai tu mai. Io. Io, io. O koya qai lako mai qai raici boi na mosi qo, na boi na mosi qo, boi rarama. O koya qai lako ga mai vaqo. Sa malo, ni kai Lau? A se kaya o boi na mosi. E, sega. Au gone na mosi. Oi. Watimu qo. Oi. A dusi muri, watimu qo. Oi. Sa dusi sara dua na gone. Dusi gone yalewa sara, watimu qo. Sa vakarau na mosi. Ai, e dina tu vei tale na qo se cava? Ia ko na gone na mosi vakawati. Au sa vakarau, e sega, cauravou tu ga. Au sa vakarau boi na mosi, sa rogo tu vei tale na. Io, mo tu vei tale. E sega ni kila o. Waya la vili toka mo iko. E sega ni kila o boi ni, sega, sega ni kila o boi ni na mosi. Oi, tale na vata vata sa caka tani qori. Oi, oi, oi. Watimu ya? O koya, malo. Io. O gone ni Lau. Io. E? Sega, gone na mosi. Io. Watimu qo. Ui. Wa sara ga na tala, watimu. Ui, sa soli sara ga va? Soli sara ga. Ui. Watimu qo. Io. Ko sa rai sa oti ya. Vuqa mo buni gone. Io. Smile ga mai. Io. Smile mo gone yalewa, rau toso. Io. Sega ni bera tale gone na mosi ka. Io. Sega ni kila mada tiko o buni gone. Io. E vinakata dina tiko. Io, iko no tiki ya, ko no tiki ya o iko. O cava mada ke caka vei iko? Sega. Io. Baleta ni kevaka eratou caka vei au. Io. Sega, caka cala, caka tiko tauvata qori. Io. Iko vaka ya drau sa yadua, drau sa dua vata ga ka drau yadua. Io. Iko sa nomu ni ko na gone na mosi o luvena. Io. Iko sa nomu buni gone. Yadua meu lako vata na vanua. Dua tale mada na cegu lekaleka mai kena Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da rogoca mada e dua na sere qo.